Líder nasionál Xanana Gusmão nia vizita iha suku Ostico, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, lori sentimentu triste bainhira hasoru hikas ho matebian Aurita ho naran kódigu Moki no Anita ho kódigu Lenok, ne'ebé iha tempu rezisténsia sai matadalan ba Xanana nia soldadu sai husi Ostico ba Bucoli. Ami mai husi ne'ebá, la hatene dalan. La hatene dalan, la hatene rai. Sira na'in-rua nia inan maka sai ami-nia matadalan ba to'o Bucoli. Sira na'in-rua maka hamoos rai ne'e, ami tuir de'it. Ne'e maka feto nia partisipasaun iha luta iha buat oioin. Ida-ne'e importante tebes ba ami tanba ami la hatene. Ami, ita la'o, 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 tun tiha sá fali la'o, iban. Mai ne'e husu feto rua ne'e mak lori ami husi ne'e, kala husi ne'ebé, agora ita buka tuir, buka la hetan. Ba to'o Bucoli ne'ebá. Iha oportunidade ne'e mós Xanana hasoru ho Filomena Freitas da Costa Soares, kaben husi matebian Amando Fátima da Silva, ne'ebé iha tinan 40 liubá diretamente entrega osan rupiah ba Xanana Gusmão. Tinan 40 kotuk ba nia la'en hasoru ha'u. Dehan nune'e, hasai rupiah, maun. Ami la iha buat ida ba ó. Ami labele halo bolu, ami labele ba halo buat ida. Ó lori netik ne'e hanesan atu hatudu de'it ami-nia domin ba ó. Nia hatene, 80, 80 ne'e mamuk, Timor ne'e. Mamuk iha Timor laran. Ha'u lori fali rupiah ba ai-laran atu sosa lerek saida. Ne'e dehan lae, la'ós atu sosa buat ida. Ne'e, hatudu de'it katak ami labele halo buat ida, ami labele fó buat ida. Ne'e atu hatudu de'it ami-nia domin ba ó. Xanana mós kontinua apela ba joven iha suku Ostico atu kaer nafatin dame ba ema hotu, liuliu ba inan-aman sira, tanba Xanana konsidera Ostico hanesan fatin ne'ebé espesiál tebes iha nia fuan. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN.